Azul fell-awen, anṣuf yis-wen s aniwel n Sisi. Ssarameɣ bxir i tellam irkel. Ass-a wwiɣ-awen-d ḥelquma-nni talqaqt n sskeṛ. Yelha win ad tt-isewwen akka deg uxxam, zeddig. Win i yesɛan arrac, de toute façon, même imeqqranen ḥemmlen-tt, mačči ala imecṭaḥ. D akka teḥwiǧem sin kisan-agi n sskeṛ. Atan smareɣ-d yiwen ɣer dagi, ɣer tṭawat. Ad d-rnuɣ wayeḍ. Ad sen-d-rnuɣ lkas n waman. Akka. Tura ad t-id-ssefsiɣ. Ad teḥwiǧem daɣen dagi snat tjuɣlin la gélatine. Tettnuzu en poudre. Ad tefhem amek i tga. Ad teḥwiǧem le goût. Ma yella wi yebɣan pêche, nekk atan sɛiɣ pêche, lxux. Sɛiɣ daki les fraises. L'arôme, le goût fraise akked lxux. Ad serseɣ tura sskeṛ-agi, sirop-agi ad yeww forno, arma yewwel-d. Atan tura serseɣ-tt-id forno, sirop-agi. Ad t-ǧǧeɣ, ma twalim la yettawel. Ma twalim la yettawel, ad t-teǧǧem 5 dqayeq ad yawel. 5 dqayeq, ad as-ssensen. Ad t-teǧǧem 5 dqayeq, ad yettewwa sufella uforno moyen. Ur yelli d win ijehden, ur yelli d win ineɣsen. Atan tura la yettawel, ad s-ḥesbeɣ 5 dqayeq. Attan tura wwḍent 5 dqayeq, ad as-ssenseɣ. Akka. Ad ddmeɣ daki snat n tjuɣlin la gélatine, neɣ 30 gram, i widen i yesɛan lmizan. Ad tt-id-slexseɣ s rebɛa tjuɣlin n waman. Tellexs yakk akka. Ad treggim deg-s arma tecreḍ, ad tcerreb. Ad tuɣal teqqur yakk. Atan amek ara tuɣal. Ad tt-id-teddmem, ad tt-id-tesmirem ɣer da. Tura ad twalim yakk ad tefsi daki. Ad treggim akka kan ad tefsi yakk. Tura ad d-ddmeɣ, ad bḍuɣ f sin iḥricen, i wakken ad suqmeɣ le colorant, l'arôme fraise, yak l'arôme pêche. Ad t-ṣeffiɣ akka. Ad d-ddmeɣ tura l'arôme-agi fraise. Ad t-rwiɣ. Ad d-rnuɣ l'arôme nniḍen. Mumkin lxux. Ma twalim mbeɛd ma yella ur kent-teɛǧib ara akka la couleur, tzemrem ad s-ternum le colorant. Wagi d l'arôme. Ad tent-rreɣ akka deg dis cwiṭ, ad ismiḍent. Twalam, waki les fraises yeqseḥ. Atan d azeggaɣ mliḥ. Tura teḥwiǧem les moules-agi n silicone. Le moule i d awen-yehwan ara tesxedmem. Ad teddmem cwiṭ n zzit i wakken ad tdehnem. Akka. I wakken ur tenṭeḍ ara. Parce que teẓram belli ḥelquma-agi d taleqqaqt. Akka. I wakken ad awen-yeshel ad tt-id-tekksem. Ad dehneɣ daɣen tigi. Tigi sehlent, sɛeddi kan afus. Voilà. Mbeɛd tura ad tent-id-ččareɣ. Tura kul yiwet ad teččarem akkaki. Mbeɛd tigi ad rsent deg frigidaire iḍ kamel, alamma d azekka ad tent-id-kkseɣ. Atan tura ččureɣ yakk les moules-agi. Ur ččuren ara yerkul. Waki yeččur, wahi daɣen. Yakk rniɣ-d nnefs n les cœurs-agi. Ruḥ ad ten-awiɣ s frigidaire iḍ kamel, ar azekka ad ten-id-jebdeɣ zdat-wen. Atan tura d ṣṣbeḥ. Kkseɣ-tent-id seg frigidaire. Akken i d awen-nniɣ, ilaq iḍ kamel ad qqiment deg frigidaire. Ad theggim daki sskeṛ pewren-nni azuran, mačči d sucre glace. Ad tɛerḍem ad tent-id-tekksem akka. Atan. Teẓram belli leqqaqet lḥelwa-yaki. Ata. Ata. Voilà. Akken leqqaqet. Ad tt-id-tsersem daki. Ad tezzuzrem yakk. Ina akka i la tettnuzu. Voilà. Attan leqqaqet, taleqqaqt. Voilà. Akka, i wakken tura ad ixeddem bnadem lḥelwa i warraw-is, neɣ i twacult merra, ad tt-ixeddem deg uxxam. Voilà. Ad tt-id-tekksem s leɛqel parce que la tneṭṭeḍ, leqqaqet. Voilà, akka. Atta. Ad tt-id-tsersem daɣen da. Ad tzuzrem yakk akka sskeṛ. Ad iṭṭef deg-s yerkul. Atta. La gélatine-nni suqmeɣ, ayaki tt-iǧǧan akka. La gélatine i uqmeɣ i sirru-nni. Ad ken-id-smektiɣ belli ruḥeɣ ad ttṣeffiɣ. La prochaine fois ur ttṣeffit ara. Ǧǧet-tt kan akken. Parce que walaɣ-tt ur tefsi ara mliḥ. Ilaq ad tt-teǧǧem arma tefsi mliḥ mliḥ la gélatine. Iwakken ur teḥwiǧim ara ad tsiffem, ad tṣeffim deg uyennat, di tṣeffayt-nni uyefki. Attan tayeḍ. Waki le goût fraise. Les goûts yaki yakk, la coloration yaki. Ad textirem ayen i wen-yehwan. Voilà. Ad wen-d-kkseɣ daɣen le modèle nniḍen. Le cœur, xedmeɣ un modèle akken nniḍen, le cœur. Voilà. Xedmet-as kan zzit i wakken ur tneṭṭeḍ ara. Mbeɛd ad tt-id-tekksem kan s leḥder. Akka. Voilà. Atan d ul. Daɣen, il y a un autre modèle. Xedmeɣ-tent kan timdewwrin akka, timecṭuḥin tigi. Akka kan ad tt-id-tekksem. S leɛqel kan. Atta. Voilà. Atan twalam amek ad teffeɣ. Tin n lba, swaswa. Atta. Acuɣer ad tt-id-taɣem? Ur teẓram acu i xedmen deg-s. Mačči tif ad txedmem akka deg uxxam? Tazedyant, teẓram acu i yellan deg-s. Lḥaǧa tazedyant, ur tesɛi ara les produits chimiques n conservation. Voilà, bnadem ad yeɛreḍ au maximum amek ad yessewway, ad ixeddem lḥaǧa deg uxxam. Tazedyant, ur tesɛi ara les produits chimiques. Atan tura kfiɣ-tent-id irkel. Atan twalam les moules. Tin i yesɛan les moules, les animaux, i warrac. Parce que nekk sɛiɣ les moules kan n lgaṭu. I tid-nni i yesɛan arrac imecṭaḥ, i iḥemmlen les Mickey neɣ les animaux. Atan twalam, llan les moules-agi, mačči yiwen n berra i yellan. Les moules-agi n silicone, wiki. Llant les Mickey, llan tapupilt, illa Mickey, illa kullec. Ma tebɣam tameqruṭ. Donc, ɛla ḥsab acu yesɛa tmeṭṭut deg uxxam. Atah, ad wen-d-bḍuɣ yiwet ad twalim talqeq-nni-ines. Attan twalam akken i d talqaqt. Win yebɣan ad s-d-tas teqqur, teṭṭef iman-is cwiya akka, mais bon, akka kan, normalement, elle est bien. Mais ma yella tebɣam kter, atan deg ufus-nwen la gélatine-nni, ad tzegdem cwiṭ. Sinon, nekk akka i tt-ḥemmleɣ, akka i tt-xedmeɣ. Ala zzaw ma teččeɣ, ḥemmleɣ-tt akken. Voilà, atan, akken leqqaqet, akken, voilà. Ad tt-yečč bnadem zeddiget deg uxxam. Ssarameɣ ad terḍem la recette-agi i warraw-nwen. Ad txedmem lḥaǧa tazedyant, lḥaǧa ur nesɛi ara ddwawi n berra, les produits chimiques. Ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit, ar tufat. Tanemmirt-nwen.